Ikamatha video hii mukhala mutadziwa mbiri ya oyimba amene atayimba nyimbo yoti usazike pa pressure, success yawo isakupase mpanepane. Yes, ndikukamba za Tremor amene dzina lake lenileni ndi Victor Mwangobola. Koma bwanji tiyambe motere. Iyeyo anabadwa pa 26 September mchaka cha 1996. Anabadwira ku chipatala cha St. John's ku Mzuzu. Anali oyamba kubadwa m'banja la ana atatu. Maphunziro ake sadayambire mkalasi ya Nazare ayi. Iyeyo adayambira ku primary kalasi ya standard 1 komanso 2 pa St. Peter's Primary School. Kumeneko kukhale ku chigawo cha kumpoto ku Mzuzu. Atalemba mayeso ake a standard 8 anasankhidwa kupita ku Katoto Secondary School, ndipo ali pa Katoto ndipomwe adalemba mayeso ake a MSCE mchaka cha 2015. Mu 2017 adayamba maphunziro a utolankhani Journalism and Media Studies pa skulu ya ukachenjede ya Lilongwe Technical. Kamba ka mavuto azachuma adaphunzirako semester imodzi yokha. Iyeyo adayamba business ya ma barbershop. Umenewu ndi kumene iyeyo ankameta sisi. Kukhala oyimba iyeyo adatchuka ndi dzina loti Tremor pamene amayimba komanso kulemba nyimbo za chamba cha afropop ndi reggae komanso danso. Tremor anatchuka kwambiri atatulutsa nyimbo yotchedwa Mpanipani imene inkakamba zolimbikitsa anthu amene amakhala ndi chikayiko kuti akhoza kupambana mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nyimbo zake zambiri ndi za chiyankhulo cha Chingerezi, Chichewa komanso Chitumbuka. Victor adamwalira pa 30 July mchaka cha 2023 pamene adali mchipatala atavulala kwambiri pa ngozi ina imene adagundidwa ndi galimoto pamene adali pa njinga ya moto. Mwambo onse wa maliro ukachitikira ku area 25B ndipo kusanzikana konse komaliza ndi mfumu yathu kukachitika pa Kabwabwa School Ground. Thupi linyamulidwa mwambo omalizira ukachitikira kumudzi kwawo ku Kalonga. Chonde video iyi tipaseni like kuti anthu ambiri uthenga uwafikire, komanso kuphatikizapo chitani consider kupanga subscribe ndi cholinga chokuti mukwanisenso kulandira notification tikaponya video ina makamaka pofuna kukuchitani update komanso ma video ina osatira ankhani zokhuza ndi Tremor. Mzimu wake uuse mumtendere kufikira nthawi ina imenenso ndiponye video ina, koma please oneraninso ni video iyi. Sam Mavita TV, this is more than just entertainment. Rest in peace, King. You're my baby, all of my damage anene. Usange ine mpaka kumalembe, mtima wako udeke, upese singavute bola mtende.